profiad fi yw colli mas achos es I mynd I ysgol y Bryseli yma, ysgol Gymraeg, ond pryd fi'n mynd, dwi'n mewn dosbarth Saesneg, mae pawb yn siarad Saesneg, mae mechyd yn siarad Cymraeg, ddim yn mix gyda mechyd yn siarad Saesneg. Ond nawr, mae plant fi yn mynd I ysgol Llandudoch a mae'n siarad Cymraeg bob dydd yn yr ysgol a mae'n hyfryd a mae mab heno, is it? No, hen, oldest o fe, heno yn siarad Cymraeg yn iawn, dim problem yn y Preseli, so mae'n mynd I ysgol Preseli nawr a mae'n hedfan, so yeah, dwi'n hapus iawn achos dwi'n really proud achos mae'r plant yn siarad Cymraeg, so yeah.